Nos a sinta ku komishon ku ta organisá Dande di hende grandi i komishon di Tankilender ku ta organisá pa e infantilnan. Nan a keda di manda nan verzoek ku nan planning, mirando ku nan no ta kobra entrada, e no ta bira un event ku ta prohibí den MR i awor aki bo por organisá un aktividat sosial ku 300 hende den outdoor kual anan ta bai organisá. Esei ta pa ku Dande, pero nos a manda pidi nan pa nan draaiboek pa nos por evaluá i pa nan haya oke. Aña pasá nos a permití e bandanan kompleto pero virtual den Kas di Kultura, e kompetensia a tuma lugar. E aña aki lokatie ainda no ta bekend serka nos, pero nan ta bai entregá nan draaiboek. Nos a sinta ku nan siman ki kaba. Siman ka kai pasa i djabièrnè nos a sinta ku nan. Dande, e fecha ya kaba tin un fecha stipulá pa lokual ta un evenemento di dande, si mi no ta herá, tambe kon lo hasi ku agrupashonnan di gaita, e nan por tin evenementonan gewoon riba kaya, por bai serka bishitá famianan ku gaita òf dande tambe. Esaki ya kaba tin mas o menos un idea bèk pa lokual ta Pasku. Dande, si mi no ta bruhá, don't take me wrong, Ta 27 ku 28 di desèmber. Dande por bai full dande. Mene nos a bisa nos ta wara nan draaiboek te ku un máksimo di 300. Nan no mag di kobra na porta. Gaita Tele Aruba Magia di Pasku a haya ontheffing. Pasobra nan ta gewoon bai na un lugá komersial. Full full gaita pero no tin públiko. E no ta un evento públiko. E ta un opname pa transmití òf e ta live. Voor de rest, yun otro ontheffing no a wòrdu duna i nos no a haya verzoek tampoko pa bai ariba openbare weg ku e gaitanan ku ta un kos kompleto. Ke men nos ta wardando riba nan, nos ta overweeg dor ku biaha bo tin tòg hendenan vakuna, ke men e no ta meskos ku situashon di aña pasá. Ke nos ta mas supel, pero e mester ta koordiná pa nos no pone e preshon riba hospital atrobe. Pa lokual ta Sinterklaas ta pronto, tin tambe algun maneho kaba stipulá over di Sinterklaas ku ta bishitá den e klasnan, Sinterklaas ku ta yega Aruba, si ta bai tin full un happening na waf òf no ta bai tin. No, nos ta e tur event ariba kaminda grandi ku por yama públiko ta prohibí. Loke ku esunnan di klas ta gewoon bo por Bo por konsider'é komo un bishita di un un facilitator ku ta bin duna un lezing kuné. Ke men e ta keda e protokòl di e skolnan ta basta strukturá i e direktrisnan kasi tur skol ta mantené nan mes hopi strak na dje. Ke men p'e banda di nos no tin zòrg, zorgpunt. Pero e yegada si ku parada manera nos konosé tradishonal segun mi ku mi ta desrekomend'é i mi no ta kere ku nan ta bai haya vergunning tampoko pa organis'é pasobra e ta mesun kos ku karnaval, públiko ta bin serka.